Es un placer presentarles un especial más de Canal 15. En esta oportunidad, un trabajo realizado y producido por los estudiantes de la Escuela de Ciencias de Comunicación Colectiva de la Universidad de Costa Rica. Es una propuesta interdisciplinaria, donde se integran la danza, el teatro, la música, la plástica y el audiovisual. En la obra Los que pintan el cielo, la acción transcurre en un lugar en la periferia de un mundo donde la producción humana se ha transformado en mercancía, incluido el ser humano, quien vende sus habilidades y capacidad creadora. Los personajes son un grupo de artistas de carácter circense que forman parte de lo aparentemente inservible y juegan a la creación para olvidarse del hambre. Los que pintan el cielo, los amantes hambrientos, los artistas sin dueño. Esperamos que lo disfruten. Compro penas,
me dieran un kilo de naranjas. Florindo. Una lágrima por un vaso de leche. Florindo. Una canción por una casa. Florindo. No me interrumpa. Tiene hambre. Usted no sabe jugar sola. Perdón, perdón, perdón. Espantó al duende. ¿Cuál duende? Un amigo invisible que me susurra ilusiones al oído. ¿Y es bueno? A veces. ¡Duende! ¡Duende! ¡Soy Rosaura y me como las uñas! ¡Duende! ¡Seremos amigos! ¡Silencio! ¿Qué pasó? No se mueva. ¿Dónde está? Se escondió. ¿Dónde? Detrás de la luna.
Se le pasó de sal, pero está rico. ¡Eh! ¡Algodón de nubes azucaradas! ¡Pastel de besos! ¡Atención! Bien se tomó el sol. Disfraza el hambre. Debemos regresar a la oficina. Usted no sabe ordenar papeles. Me sé de memoria el alfabeto. Yo no pienso regresar. ¿Por qué? Adivine. Es alérgica a los camarones. Frío, frío. Le asustan los abejones de mayo. Estamos en octubre. Tiene miedo de que la parta un gallo. Nunca pude obedecerle a un reloj. Allá se nos caen los ojos del cansancio
y las horas se escapan vacías de las manos. Me cansé y me voy. Tengo miedo. ¿Dónde está mi sombrero? En el espacio se esconde un monstruo invisible. Si no lo ves es porque no existe. No lo veo, pero lo siento. Lo dice para que no me vaya. Los que se van no vuelven. Los que vuelven son siempre otros. Pero ese día hacía tanto calor, cuando me fui a mirar al espejo, mi maquillaje se me había podrido absolutamente todo. Thank you.
historias que contar. Pero prefería acostarme y dormir. Siempre me ha gustado soñar despierta. Me acurruqué en la cama, estaba suave. Suave las sábanas. Y él más suave que nada. Me abrazó por la espalda. Tomé sus manos con fuerza. Y él agarró mis pechos. ¡Bravo! ¡Bravo! Y después la sacaron a patadas de la cama y le mordieron los muslos. ¡Eso no es cierto! Sí es cierto. ¡Silencio! Era el turno de Florindo. Afuera llovía. Era muy tarde. Mi mamá estaba cosiendo. La miraba. No tenía sueño. Los pies fríos, fríos, fríos. Era muy tarde. De pronto, ella se dio vuelta y sentí su ternura al encontrarme despierto. Se acercó, dejó los anteojos y me abrazó. Yo también la abracé. Y disimulé lágrimas felices. Era muy tarde. ¡Bravo, Florindo! ¡Bravo! No sé por qué después de contar mi único recuerdo feliz, quedo tan triste. Es por la angustia de perderlo. Pero si quiere puede volver a contarlo. No se vale repetir. Repetían una y otra vez lo mismo siempre, lo mismo por años. Todos estaban tristes, repetían una y otra vez lo mismo siempre, lo mismo por años. Todos estaban tristes, repetían una y otra vez lo mismo siempre, lo mismo por años. Hasta yo repetía lo mismo. Volvió a repetir lo mismo. Y te echaron a patadas de la fábrica. Y todos volvieron a hacer lo mismo siempre. Lo mismo por años. Mi tío me llevó a la montaña. Dimos un cometa en las ramas de un árbol. Él se trepó y lo lanzó desde arriba. Yo lo atrapé en el aire. El cometa era una mariposa azul brillante. Y en su lenguaje alado me invitó a subir. Y volamos. Volamos sobre las nubes, muy cerca del sol. Se le quemaron las alas y usted se cayó y se partió el cuello. Mamá se fue.
y nunca volvió. Él también se fue. Inventar es como mentir. Inventar es como jugar. Lo cierto es que cada vez me duele más el hambre y ya no puedo inventar nada que me haga olvidarlo. Si puede. ¿Qué? Abrázame. Thank you.
Debo ser un hombre fuerte. Puede llorar. Aquí nadie va a reírse de usted. Acá no van a hacernos daño. Nadie sabe que existimos. Y no tenemos nada. Nunca tuvimos nada. Y lo tenemos todo. ¡Mire! ¡Un gato con peluca y zapatos de tacón! ¡Se asustó! ¿Quién está ahí? Una ancianita muy simpática, Rosaura la Triste. Usted también es un anciano. Y caminamos juntos por el parque donde nos conocimos. Rodeado de hermosos pinos que aquel señor recorta con sus mágicas manos. Para convertirlos en bueyes y camellos con aroma a Navidad. ¿A dónde irás, a bandada de pericos? ¡Irán a otro planeta! Siempre con esas tonterías. Por más que pasan los años, no aprende. Los pericos escapan de la lluvia y viajan a un lugar donde haya sol. Por suerte trajimos un paraguas. ¡Ábralo! ¿No ve que me estoy mojando? Las aves parecen libres. No tienen que cumplir un horario para poder volar. Ellas son felices. No piensan. Viven el momento y punto. Sería mejor para la Tierra si fuéramos como los animales. Florindo. No podríamos pensar. ¡Que no podemos pensar! Espantó al duende. Perdón, perdón, perdón. Me duelen las piernas. Somos viejos, lo olvidó. Tengo miedo. Otra vez el monstruo invisible. Le repito por centésima vez que si no lo ve es porque no existe. Es oscuro y tiene la boca llena de alambre. El lobo feroz. Tiene la boca llena de alambre. Es la muerte. Y anda cerca. La muerte viene y parte tan rápido. Uno no se da ni cuenta. Lo importante es no malgastar el tiempo con miedos tontos. Florindo, ya no quiero jugar a que estoy vieja. El miedo se acecha detrás del calendario. Acá tendremos una muerte digna. Nadie sabrá nunca que no teníamos dinero ni para el ataúd. Thank you.
¿cuál de nosotros morirá primero? Se lo ha preguntado a las estrellas. En la luna se esconde un conejo. Si yo muero, tendría remordimiento por desear mi carne. El viento sopla detrás de la montaña. Mis flancos, mis glándulas, mis cartílagos. ¡Cállese! ¿Hasta dónde llega nuestro amor? ¿Y hasta dónde el instinto de las bestias? Mirar, pero cuando uno pasa el sombrero se hacen los distraídos y nadie pone un solo cinco. Recuerda cuando le arrancamos las plumas a las gallinas de mi tía y el gallo nos perseguía por el cafetal. Y usted me hizo unas alas enormes. Las luces del teatro brillaban. Y el público silbaba impaciente. A usted se le olvidó que yo tenía una vela encendida en las manos. Arranqué las cortinas del teatro y le apagué el fuego. La dueña del teatro pegaba brincos de la cólera. ¡Mi teatro! Creyó que teníamos dinero para pagar los daños. Querido público, con ustedes, el mago milenario, el genio de las siete caras. Allá vas, Hélio. ¡Allá vas! ¡Allá vas! ¡Raikata wabataya hiaya wadeire! ¡Hana yetaya! ¡Wad! ¡Han! ¡Hey! ¡Wadawumando! ¡El dambora yata! ¡Handa yetaya yadua! ¡Heya! ¡Hey! Oh, no, yeah.
¡Ah!
Ahora. Perdóneme. No era de verdad. Le prometo que nunca más.
separarnos. Ha ha!
Esta es la cruz de mi abuelo. Esta de Alberto, mi hermano. Esta de un... que pintan el cielo y los que pintan el cielo todas son nuestras, tuyas y mías. Esta es la cruz del sediento. Esta del los tuyos.